Evo nas, igramo Team Fortress 2 i upravo izašao End of the Line update, što je prezakon i naravno da sam pokupovao stvari i dobija se jednu kapu za Soldiera, nešto tonta, jednu kapu za snajpera, 2 kape za engineera i novo oružje. Ono oružje je preodlično. I naravno gostuje tu Josip, evo me. Pozdrav Josip. Evo Josip, on je najveći projikar, morat ću da se pojeti. Ulazi. Uću sa strane ću. I bolje. Učimo sa strane. Sad trebam da dobija sam kapu ovu. Fuck! Koliko se sjećam da je 11 rekova ovo za snajper. Šta je nenormalno. Jebe. Ali ono, mislim da neću ni prodavati. Sad mi baš to isesi. Evo je. Vidi ovo. Rukave lipo zavrni. Vidi kako. To je ovo. To je Jerka. Key Gaming. Nije to Jerka je Jerka. Ti si ono. Subscribe-ajte s ome liku. Možda di si išao ovdje. Vidi koliko prokletih ovih klasika po kodu. To je to. Chubbs. Daj Chubbs. Ja sam ovdje. Kao što znate da ne znam snajper. Bar sam bolje od tebe, je? Čekaj, ne. A vidi ovo. Kad sam tebe tamo 30 puta hedas mi snajpić. Ako me sad neko ubije. Ovo je oružje za svih, jeba. Koje? On je crossing guard. Eto tako, čekaj, moram sve crossing guard. Sad ću upao sa strane. Čigane jedan. Upast ću te sa strane. Šta? Aha. Okej. Dobro, ću. Čekaj bi to oružje na sve. Koji si ti? Od tvoja mater. Čekajte, ljudi sam se povijeli. Gdje. Okej, to mi ne treba. I opet me neko ubija. Jebe vas svima materci, znači. Treba ću... Okej, stavit ću... Aaaa! Odjebi cigan, to je to. Nabij ga satnicu. Okej. Izgleda da je Josipu nestalo konekcije. Jebej. Nešto mi ne radi, fuck. Roll the dice. Šta je instant charge? Šta će mi instant charge? A to je demo plan, ne moš demo plana bira. To je ništa, još treba na evo. Dobro. Se može ovo koristiti za njih. Op! Što da bi? Za helija mi treba za helija. Ima nogo isto.
Lol. Daj, Isuse. Aaaa! Ne, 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 dobre, dobre, dobre. Što me zapalio? Šta? Ti spaj. Što je to spaj? To je Medi! Nabija, dobre. Ko bi još? Crossing bar. Crossing bar. Ne! Piše mi tu ajme meni! Ideš i ti s menom! Jebem ti sve. Fuck. Treba mi. Oooo! Ko će još? Motherfuckers! Ajde kombi. Jebem ti mat. Vidi cigan. Znaš šta pregluto, ovo ne vidi se. Trebam puno model sve. Di su svi? Kevin napad! Izgleda njih. Ok, nama zadnja stvar je engineer. Vidiš taj ses, mani cipelice i sve. Ha! To je. Da, udreo se. Gdje. O, kome? Suma rade ružni. Jebej. Ok, ništa ne. Sredija sam Josip. Ništa neće na ovome biti da se radi. Ujme meni! Dobro. Što igram ja sam prikupati u zašto. Napad! Napad! Ujme meni! Barem izmalati pičku jednu. To je to. Jopa nekoga se... Ti bi mene beka! Majmune jedan. Ostane još jedna minuta. Ode meni! Ne ples! Vidi ovo. Isuse Kriste. Ojme meni. Vidi ovo. Ha! Ne, loša ide, ja. Ok, dobro se. Ne, nisam dobro reći. Pa... A izgleda je to. Vidimo se. Jedno delanje zakon i...